Oc, tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, longx hnyouv haic ih muonz mbuo aengx duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Jiex daaih nor, yie nor nziex lamh duqv yietc hlaax nyieqc mv duqv buangh doic, yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih oc, longx hnyouv haic. Ih muonz nor, aengx maaih jienv wuov Yunh Hiaang fin-saeng oc, dangc Yunh Hiaang fin-saeng caux jienv Zanc Guoqv Nernh fin-saeng mv baac, Ga'fuqv fin-saeng aac, wuov Guoqv Nernh fin-saeng nziex zuov jienv bei, mv gaengh bieqc duqv bei. Oc, daaih ninh bieqc ninh zorqv faaux oc, mv gaengh buatc ninh bieqc duqv. Haiz qiex niaa? Haiz qiex nyei saangv, haiz qiex fai? Oc, haiz nyei oc. Ok. Wuov fin-saeng tengx mangc gaax nziex ninh gorngv ninh bieqc mi'aqv mv baac mv gaengh zipv duqv fai. Ok. Dangh ninh bieqc nor buatc oc, dangh ninh bieqc nor buatc aqv. Fin-saeng gorngv jienv waac mingh aqv. Laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Yie ih muonz longx hnyouv haic aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih caux jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Tov zorqv yie naaiv Ga'fuqv fin-saeng, Yunh Hiaang fin-saeng, Wuonh Doc fin-saeng, caux naaiv Wuonh Sen caux Li oc. Liuz tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac zeiz oc. Liuz ih zanc bun qangx deix yietc dauh yietc dauh mbuo taan deix dongh wuov yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo zoux deix haaix nyungc bun mienh muoz-doic duqv hiuv oc. Ih zanc nor jiez gorn tov Ga'fuqv fin-saeng maah. Oc, laengz zingh oc, fin-saeng, laengz zingh. Jiex daaih naaiv leiz-baaix naaiv, mingh tengx ndau wuov mbuo mienh nyei, mbuo fingx mienh nyei wuic, ninh mbuo heuc dengv heuc bei faanx buangh wuic nor bei, yiem naaiv Taiv deic oc. Norm norm nor maaih biei biaa norm guoqv nyei mienh tengx caux jienv daaih koi naaiv norm wuic se buatc maaih mienh camv nyei oc, mienh camv nyei. Nziex haih taux 1000 laanh mienh bei, mv nangc mv taaih lengc go. Ninh nor tengx ninh mbuo koi norm wuic, tengx ninh mbuo bungx cuotv ninh mbuo nyei, yiem ninh mbuo nyei guan lorqc, mbuo Iu-Mienh nyei guan, gorn wuov, yiem Taiv deic. Gorngv taux ndau wuov aengx caux bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih. Mv baac mienh ba'laqc camv haic, nzaeng jienv internet longc camv gorx, zoux internet naaic mv nangc yaauc nor, qiex cuotv daaih yiem naaiv nor mienh muoz muangx yaac haiz gorngv, weic zuqc mv zorc qiex laeh nor, yie mbuo longc qaqv zorc nyei oc, longc qaqv zorc dingc zorc deix, yaac mv haih zorc mv duqv. Weic zuqc mienh naaic ba'laqc camv jiex ndaangc haic, liuz naaiv dorngx yaac jaangv liuz nor mbuo mv haih baengx hnaangx daaih taux naaic duqv nyei. Liuz naaiv zuqc longc ndau wuov, daaih longc ndau wuov wifi hnangv. Liuz naaiv bungx cuotv naaiv qiex mv nangc yaauc, fangx nzueic nyei mv baac qiex mv nangc yaauc la'haaix. Liuz naaiv yaac norm baav dorngx yaac fangx yaac haiz ninh tiux maiv yuonh la'haaix. Haiz kouv haic lorqc, kouv haic, mv hnangv mbuo naaiv ninh cuotv duqv yuonh, mv hnangv mbuo naaiv internet gaux, ninh cuotv duqv yuonh, maiv ninh cuotv mv yuonh, haiz kouv nyei, haiz ga'fiqv gauh lorqc. Se yiem naaiv leiz-baaix naaiv daaih mingh naaic oc. Laengz zingh. Oc, se naaiv, se naaiv wuov, Guoqv Nernh fin-saeng taux daaih loh. Oc, se yie, Zanc Guoqv Nernh fin-saeng oc. Longc naaiv phone nor bieqc aqc gorx. Laengz zingh Ziouv. Se borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh oc. Ih zanc nor, bun qangx wuov, Wuonh Doz fin-saeng maah, tov fin-saeng taan deix oc. Laengz zingh oc. Tov zorqv yie, ziex bou, Kei Fu fin-saeng, Yunh Hiaang fin-saeng, Guei Nernh fin-saeng caux naaiv Guei Sen fin-saeng, Wuonh Sen Youz, Naaiv Muoc caux Li Muoc, jongc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz, caux yietc zungv dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei yietc zungv mienh muoz maiv gunv yiem haaix norm deic-bung. Tov zorqv yie taux mbuo dauh dauh yaac laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv zinh mangc yie mbuo cuotv dienx taaih oc. Liuz yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih se maiv maaih haaix nyungc gorngv zoux ndongc haaix lorqc. Se daaih hnangv bou tong hnangv, daaih yiem liuz mbenc sou, liuz yiem mbu'ndongx qangx se yiem mbuo heuc leiz-baaix luoqc fai, wuov hnoi duqv mingh caux jienv saengv zaangc ziex norm dorngx Ziouv nyei bou luoqc daaih koi wuic. Naaiv nyungc wuic se yietc hlaax nyieqc yietc nzunc hnangv naaic nor. Liuz duqv nzuonx daaih liuz ih muonz lomh nzoih aengx jiouc jienv duqv caux mbuo cuotv dienx taaih, oix muangx dongh wuov i dauh fin-saeng, Yunh Hiaang fin-saeng caux Guei Nernh fin-saeng taan taux dongh baqv bung maengx mienh lunx wuic. Liuz tov gorngv nzengc mbuo naaiv liuz tov zuov jienv muangx. Orv, laengz zingh orv, laengz zingh muoz-doic fin-saeng duqv daan deix taux yietc norm leiz-baaix zoux jiex daaih nyei gong. Naaiv ih zanc bun wuov naaiv oc, tov naaiv tanh deix. Mbuo zuov jienv liouh i dauh fin-saeng nqaang oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx zorqv yie fin-saeng mbuo yietc zungv aengx taux mbuo nyei guanh. Za'gengh longx hnyouv haic, a'hneiv haic, ih muonz mbuo yiem camv nyei yiem naaiv, hnangv gaax mangc mv hingh nor. Laengz zingh yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Yie yiem naaiv Saint Laurent nor, se longx nyei. Yie yietc norm leiz-baaix nor, yie daaih hnangv pou-tong nyei hnangv, zoux gong taux leiz-baaix luoqc, leiz-baaix hnoi, leiz-baaix hnoi nor duqv dingh. Liuz taux leiz-baaix hnoi nor yaac duqv dorh nzung zoux leiz-baaix hnangv naaic hnangv. Yietc zungv se longx nyei, yie yiem naaiv caux yie nyei mienh muoz-doic yiem naaiv se longx nyei. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic. Ih zanc bun qangx deix Wuonh Sen maah, haiz gorngv meih mv nangc longx nor, mv nangc wangc nor. Laengz zingh oc, fin-saeng aac, bun qangx yie. Laengz zingh a'jang wuonh doz fin-saeng yaac div jienv zorqv yietv liuz mi'aqv. Zorqv yietv yietc nzunc yietc zungv mienh muoz-doic hnangv oc. Yie ganh nyei buonv-sin nor, yie ziouc taux yie nyei hmuangv doic, yie mbuo duqv nzuonx wuov jiex mbuo nyei laangz. Haiz longx hnyouv eix, ih hnyangx nyei wuic, yie lengc jeiv yie ganh nyei. Yie hnamv jienv ndaangc lorh, se gorngv mv mbenc wuic lorh, yie hnamv jienv yie mv nzuonx la'jiex. Jiex daaih nor liuz, yaac Tin-Hungh yaac bun qangx, yaac aengx haih nzuonx. Weic haaix diuc yie gorngv ih hnyangx lengc jeiv bun yie ganh, yie haiz Tin-Hungh hnamv taux yie ganh, weic zuqc se yie mv oix nzuonx weic zuqc mbuo ganh nyei wuov jiex laangz biauv maiv mienh yiem, liuz yaac maiv haaix nyungc. Yie hnamv daaih liuz lamh nzuonx laaic zoux nyungc, liuz yaac nzuonx mingh yaac mv haih zoux nyungc-nyungc. Liuz nor laengz zingh ndau wuov gu'nyuoz fin-saeng yaac bungx fienx mbuox gorngv, o, ninh mbuo koi mienh lunx wuic heuc nzongc teng borng deix gong, laaic za'gengh haiz longx haic liuz aengx maaih qangx fu-sux Tin-Hungh yaac duqv nzuonx. Liuz yie oix gorngv nyei se, Tin-Hungh nyei hnamv bun yie ih hnyangx duqv nzuonx fu-sux wuic. Da'yietv se yiem mienh muoz-doic, jiex ndaangc nor gaengh nzuonx, mienh muoz-doic camv gau. Hnangv nyei hnoi yie zoux zingh ginx gorngv, yie hnamv daaih ninh mbuo buatc mbuo yietc jaa daaih maiv haih mingh haaix fai haaix dauh yaac heuc phone daaih mbuox mbuo, mborqv nzaangc bun mbuo gorngv, Sen aac, nzuonx daaih caux gorx mbuo, nauz mbuo, baeqv mbuo fai youz mbuo jiex hnyangx. Yietc nzunc naaiv nyei hnyouv, hitv nyei ziangh hoc se gorngv mienh muoz-doic yiem wuov jiex laangz pin-mbongx, mba'aenx fai haaix norm dorngx nyei mienh muoz-doic yiem sieqv dorn wuov bung mingh, saau jienv mingh, saau jienv mingh, gapv mienh muoz-doic jiex hnyangx. Naaiv yietc diuh yie haiz Tin-Hungh hnamv gau yie, bun yie duqv naaiv diuh za'gengh longx haic. Liuz aengx longx taux da'nyeic diuh, buatc taux mienh muoz-doic hnamv mbuo, korv-lienh mbuo. Naaiv se yie oix gorngv daaih mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo buatc yie maaih cong-mengh fai yie maaih haaix nyungc. Naaiv se buatc Tin-Hungh hnamv nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, liuz ninh mbuo nyei hnamv haih dorh daaih bun yie. Naaiv se mbuo juangc sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie zieqv duqv naaiv diuh naaiv lengc jeiv. Mbuo sienx Tin-Hungh se maaih naaiv diuh. Naaiv lengc jeiv yaac maaih Yunh Hiaang fin-saeng naaiv, yaac Zanc Guon Naanh fin-saeng mbuo, yaac haaix dauh yaac mbuox gorngv, heuc nzuonx ninh mbuo wuov, gapv ninh mbuo jiex hnyangx oc. Haaix dauh yaac mbuox gengh haiz longx hnyouv gau, buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo, liouc njiec taux mbuo, dongh yie duqv. Liuz nor, naaiv se lengc jeiv liuz aengx duqv yietc diuh hnamv, mbuo duqv fu-sux wuic longx gau, duqv fu-sux wuic, duqv mingh buatc mienh muoz-doic juangc jienv taux nzung yaac duqv muangx doz. Yietc nyungc nyei da'dangh mbuo muangx i dauh fin-saeng taan aengx bieqc gauh ndo. Yie gorngv deix mengh mengh liangv. Laengz zingh Tin-Hungh aengx beu goux jienv yie mbuo nyei biauv nyuoz yiem ziex laangz aengx duqv njiec taux naaiv maaih baengh orn. Liuz Tin-Hungh aengx bun nyungc hnamv yie, hiuv duqv bun yie se mueiz. Liuz Tin-Hungh yaac dorh caux yie dongh yiem, bun yie haih hiuv duqv zoux die nyei jaax-zinh. Liuz bun yie hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv nyei bou bun taux yie, bun yie zieqv ninh yietc hnoi yietc hnoi jienv mingh. Maiv zeiz gorngv ziex nyungc daaih liuz buatc mau hnyouv fai maiv zeiz, yie buatc Tin-Hungh nyei hnamv jiex laaih. Tin-Hungh maiv guangc yie. Tin-Hungh maiv haih, Tin-Hungh gorngv, Yesu gorngv, mbuo ziangh naaiv baamh gen nor oix zuqc buangh seix hnyouv. Mv baac Tin-Hungh, yie sienx gorngv ninh mv haih leih yie, dorh jienv yie. Ninh mv zeiz guangc yie dongh yie buangh laaih, mv baac ninh nanv jienv yie buoz, ken jienv yie guiex norm ziangh hoc aqc naaiv. Liuz ninh yaac bun ninh nyei mienh bou daux gaux tengx yie, orn waac hnyouv yie. Naaiv se Tin-Hungh bun nyei hnamv gengh camv gau. Tov laengz zingh yietc zungv oc. Yie nyei se ndongc laaih hnangv. Njiec nqa'haav hingv borqv daaih, yie mbuo aengx bieqc caux nyei biaa juqv dauh fu'jueiv dorn yiem naaiv aengx mbenc jienv, aengx doqc sou, aengx bieqc da'nyeic kang aqv. Laengz zingh oc. Nyei hnangv naaiv, tov juix ziangh hoc bun Guei Sen fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen, taan taux aqv, Ziouv nyei fuqv bun taux meih oc. Hnangv naaic ih zanc borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh, tov Li oc, meih gorngv deix jiex daaih nyei qangx bun mbuo duqv hiuv maah. Laengz zingh Guei Sen. Tov zorqv yietv taux fin-saeng mbuo yietc zungv, taux mbuo nyei guanh caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic mangc jienv ginx daaih orqc. Yie nor jiex daaih yietc norm leiz-baaix, naaiv benx daauh norm leiz-baaix yie mbuo aengx duqv nzuonx biauv jiex hnyangx liuz aengx daaux nqaang jiex daaih jomc jienv doqc sou. Eix hitv nor yie benx ganh hnangv wuov hnyangx mi'aqv nor, yie mbuo maaih sou camv gau aengx jomc jienv hoqc aengx duqv zoux gong yiem jiu-baang yiem naaiv nor, gengh laengz zingh haic. Jiex daaih nor yie mbuo doqc sou yiem naaiv, mv baac yaac buatc Ziouv nyei en sie jienv. Yiem cuotv hnyangx daaih yie mbuo naaiv lomh nzoih doic doqc sou naaiv maaih deix yaac buangh zuqc naaic zingh camv nyei, mv baac yietc norm leiz-baaix hnangv gengh buatc Ziouv nyei en sie jienv yaac dorh jienv yie mbuo dauh dauh doqc sou fu-sux yiem naaiv se duqv maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie nyei se hnangv naaic hnangv oc. Yie yiem naaiv doqc sou hnangv. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh aqv. Li, ih zanc tov Yunh Hiaang fin-saeng maah. Yunh Hiaang fin-saeng aac, tov meih zipv deix mingh muoz-doic oc. Fin-saeng aac, meih gaengh koi jiex. Zorqv yie Ziouv nyei kuv zoux bou oc. A'hneiv duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Naaiv za'gengh a'hneiv bun yie. Liuz yaac zorqv yie dongh bieqc naaiv mangc nyei mienh cengx jienv ndau wuov chia sẻ nyei yietc zungv maaih 300 lengh mienh caux mangc liemh chia sẻ oc. A'hneiv zorqv yie dauh dauh duqv bieqc daaih juangc jienv mangc. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nyei norm leiz-baaix jiex daaih naaiv se nyungc-nyungc longx nyei, se duqv mingh mangc deix Tin-Hungh nyei gong, jangx wuic nzanx liuz, jiex daaih ndau wuov leiz-baaix luoqc mingh wuov li mbuo wuov, mv baac yie mbuo mingh taux jiex Yunh Liangc fin-saeng tong ngaanc wuov oc. O, mingh taux wuov gengh juangv gau. Yie mbuo duqv caux yie mbuo nyanc lungh hmuangx hnaangx, caux jienv fin-saeng nziou, caux jienv maaih yietc dauh janx-doic, caux jienv Janx-Zou fin-saeng, duqv caux ninh mbuo jiu tong mangc gorngv deix dauh Tin-Hungh nyei gong. Dieh hnoi mbuo njiec ndau li mbuo wuov, caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc ceng Ziouv. Jiex daaih liuz naaiv, leiz-baaix muonz se nzuonx taux biauv daaih. Deix ih hnoi naaiv, zoux deix baamh gen nyei gong lorz nyanc lorz hopv naaiv se longx nyei, hmuangv doic yaac longx nyei naaiv. Yie ganh naaiv duqv norm fuqv butv haa daaih duqv i hleix nyiec mv gaengh longx. Yie naaiv deix mbuo haih gorngv waac maaih deix tov zuiz oc, tov guangc zuiz bun. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz-doic. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng taan taux wuov fin-saeng zoux jiex daaih nyei gong. Ih zanc naaiv borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh tov Zanc Guei Nernh fin-saeng oc, taan teix taux mbuo nyei nza'hmien buonc oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh fin-saeng oc, yaac zorqv yie yietc zungv mienh muoz duqv juangc jienv mangc jienv naaiv dienx taaih oc. Ndau wuov yie ganh jiex daaih yietc norm leiz-baaix se ndau wuov ziangx wuic liuz aqv, dorh nyei fu'jueiv sieqv mingh ndau wuov ndie-sai biauv mingh zaah zorc ninh nyei m'zing ndaangc wuov faix wuov butv daaih mun daaih lauh mv baac mv haih duqv longx liuz, wuic ziangx liuz dorh ninh mingh zaah liuz, ih muonz cuotv jangv nzuonx taux biauv. Zien-zien nor njang hnoi, njang hnoi ziouc duqv cuotv lorqc, duqv nzuonx nor mv baac ndau wuov ih muonz ndie, baqv ndie liuz, tov nzuonx ndaangc. Laengz zingh oc, gorngv mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv naaic nor, ih zanc Gaiv Fuqv fin-saeng aac, tov fin-saeng zorqv wuov PowerPoint mbuo mangc deix gaax ndaangc wuov norm leiz-baaix mbuo duqv maaih mienh mangc taux mbuo mienh lunx dienx taaih camv nyei fai, liuz mangc gaax maaih haaix dauh qiemx zuqc wuov daux gaux nyei fai. Ih zanc tov mbuo doqc fin-saeng oc, tov mbuo doqc fin-saeng tengx mangc gaax. Fin-saeng gengh koi micro oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh yietc zungv mienh muoz tengx jienv mangc dongh yiem saeng-feix nyeic hlaax wuov orqc. Yietc zungv maaih 21,000 mienh tengx jienv mangc, 55,000 tengx jienv taan cuotv, yaac maaih 237 mienh comment daaih bun yie mbuo duqv hiuv. Maaih deix laengz zingh Ziouv, liuz maaih deix bun mba'nziu fai maaih deix gorngv qiemx zuqc daux gaux nyei jauv. Liuz maaih 319 dauh bun mbu'ndongx nyei fai bun mba'nziu la'haic. Yiem dongh 339 dauh maaih 199 dauh bun mbu'ndongx nyei, 116 dauh bun mba'nziu, maaih buo dauh bun hnamv, maaih dauh bun nyiemv, bun nyiemv bun nzauh. Liuz mi'aqv oc, jiex ndaangc mi'aqv oc. Naaiv se mv dauh Ziux Mengh oc, a'hneiv haic siang-hnyangx hnoi aengx duqv buangh fin-saeng mbuo jiex yietc norm siang-hnyangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo aengx jaa maaih qaqv fu-sux Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh mv dauh Ziux Mengh. Ninh ga'ndiev mv dauh Taeng Ziouc oc, hnangv daaih hnangv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh bieqc siang-hnyangx 2025, zorqv yie i dauh fin-saeng caux i dauh cuotv dienx taaih nyei, dienx taaih gorngv Ziouv nyei waac. Laengz zingh oc. Liuz maiv dauh M'Feix, laengz zingh fin-saeng camv, camv haic oc, hnangv daaih hnangv naaic. Liuz maaih naaiv Guei Naanh fin-saeng oc, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Maaih naaiv dauh Gorx, heuc Gorx hnangv oc, Gorx Waac. A'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Maaih naaiv dangc Saeng-En, gengh korv-fiqv yie mbuo nzuonx nyei maiv duqv ziux bungx faaux. Hnamv daaih mv dauh ninh gorngv nziex ninh nzuonx mienh lunx wuic nyei lorqc, mv baac ziux mbuo zorqv nyei fangx fai video faaux nor mv buatc ninh hnangv naaic. Ninh gorngv korv-fiqv haic. Ziepc zuoqv oc. Liuz hnyangx 2026 aengx duqv maaih mienh lunx wuic nor, hnamv daaih nzunc ziux nor buatc aqv. Fongc Zoih Fuqv, laengz zingh camv haic oc. Yie oix tov fin-saeng yietc zuangx daux gaux weic yie oc. Yie nyei mbuox heuc Fongc Zoih Fuqv. Yie butv japv-zeih mun duqv aav lengh, haa lengh nyei dorngx aqv, maiv haih longx. Tov fin-saeng mbuo daux gaux. Naaiv ndaangc mbuo yaac jiex jienv duqv daux gaux weic nyei. Laengz zingh oc. Liuz baengh orn siang-hnyangx bun taux fin-saeng mbuo yietc zungv, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Mv dauh Fouv Linh orqc, Fouv Linh fai? Maaih mv dauh Ian Hendrik fai haaix dauh? Naaiv yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv baengh orn, ceix qaqv bun fin-saeng yietc zungv oc. Liuz mi'aqv oc, fai maaih, maaih orqc, maaih mv dauh Jiem Fin Li orqc. Fin-saeng baengh orn nyei fai? Yie tov Ziouv qaqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Yie yaac laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, Jiem Fin Li. Liuz maaih dauh hnamv daaih heuc Jaaix, Jang Van Jaaix. Jang Van Jaaix, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Hnamv daaih naaiv ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc. Ninh se benx Zeiv mienh oc, yiem nziou fin-saeng mbuo wuov. Mienh Zeiv. fiev duqv mbuo mienh waac, mienh nzaangc longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv mbuo nyei, mbuo ziangx mi'aqv, laengz zingh wuov doqc fin-saeng oc. Dongh wuov jangx mbuo doqc jiex daaih nor, mbuo buatc mbuo Fongc Zoih Uv, ninh benx wuov japc zoih mun hnamv daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix, fin-saeng mbuo duqv daux gaux weic mi'aqv. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei. Liuz aqv, ih zanc nor mbuo jangx taux daux gaux weic aqv, Wuonh Sen ninh nyei dorn orqc. Yie mbuo heuc zoux Gauv Sen wuov ninh butv haa liuz aqv, corc nziex yiem jienv wuov ndie-sai biauv bei. Ninh ganh yaac butv haa. Laengz zingh Ziouv nor, yie mbuo i hmuangv yaac nzuonx mbuoqc nyei, mv baac yie mbuo mv gaengh butv orqc, mv zeiz gorngv mv butv, mv gaengh butv. Laengz zingh Ziouv orqc. Daux gaux deix bun yie m'sieqv dorn joux, yie mbuo butv fih hnangv liuz nyei, daaih yie mbuo laanh gueix laanh. Yie nor hnangv jangx fin-saeng hiaang gorngv, norm baengc ninh duqv fuqv duqv i hlaax, yie ziouc leih mv go, yie mbuo i norm fin-saeng caux yie butv duqv fuqv leih mv nangc go. Liuz nor hitv yie mbuo ziangh biauv butv, nyei dorn nor ninh butv aengx hniev deix zuqc yiem ndie-sai biauv. Hnangv naaic nor mbuo jangx jienv daux gaux weic Sen mbuo nyei biauv nyuoz, caux jienv Win Hiaang fin-saeng yaac butv haa daaih lauh, caux jienv wuov M'Li orqc, wuov Zanc Guei Nernh fin-saeng nyei sieqv orqc, ninh benx m'zing mun, ziangh hoc yiem ndie-sai nzuonx daaih. Hnangv naaic ih zanc tov wuov Gaeqv Fuqv fin-saeng oc, tov Gaeqv Fuqv fin-saeng daux gaux. Mbuo yaac aengx jangx taux ndau wuov Li nyei gux taaix fai, mv zeiz gux taaix fai ndau wuov ong-taaix orqc. Da'ong oc, da'ong. Da'ong da'gux hnangv. Da'ong. Ok, hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei hlo hnangv nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo maaih qangx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo lengc jeiv nyei jiez gorn, yie mbuo oix daux gaux weic yie mbuo ganh nyei guanh yiem naaiv ziex dauh ziex nyungc buangh zuqc baengc buangh zuqc kouv nyei baengc hiuv duqv gorngv meih Ziouv Tin-Hungh corc caux yie mbuo dongh yiem. Meih Ziouv Tin-Hungh corc souv jienv yie mbuo ga'hlen benx ndie-sai haih zorc yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziouc Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie tov juix Wuonh Sen nyei hmuangv doic gu'nyuoz yiem ninh ganh caux ninh sieqv dorn caux ninh dorn yaac maaih baengc yiem jienv ninh ndie-sai biauv butv haa daaih lauh, tov meih Ziouv tengx, tov meih Ziouv bun ninh haih longx siepv bun haa haih ndutv mingh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, caux Yungh Hiaang fin-saeng yaac fih hnangv nyei maaih deix haa yiem jienv ninh nyei jaang, yaac tov meih Ziouv tengx bun ninh haih longx siepv weic zuqc ninh benx meih Ziouv nyei gong, ninh qiemx zuqc longc qiex gorngv waac zunh kuv fienx ziex nyungc. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh jangx taux ndau wuov guon fin-saeng nyei sieqv dongh m'zing mun. Ziouv Tin-Hungh aac, yie hiuv duqv gorngv meih Ziouv za'gengh maaih hatc maaz haih zorc m'zing maengc nyei mienh mangc buatc daaih. Mv daaih sieqv zungv m'zing mun hnangv. Tov meih Ziouv Tin-Hungh sung meih nyei buoz huo caux ninh nyei m'zing zorc ninh longx daaih oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh yaac jangx taux Li nyei ong-taaix dongh ndau wuov kouv loc ndortv mingh, zuonx Ziouv caux Ziouv yiem, yaac jangx taux ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv, Li nyei maa die mbuo caux yietc zungv hmuangv doic, tov meih Ziouv orn hnyouv yaac tengx jienv bun ninh mbuo haih lamz duqv jiex taux naaiv deix nzauh kouv nyei ziangh hoc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gorngv meih Ziouv haih tiuv dongh nzauh nyei, yaac benx njien-youh nyei sic cuotv daaih. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec meih, tov meih Ziouv tengx, yaac aengx jangx taux naaiv mienh muoz dongh ninh mbuo mborqv nzaangc daaih ziex laanh, ninh mbuo heuc yie mbuo tengx daux gaux weic. Yie mbuo gorngv zungv maaih ga'camv naaic, ninh mbuo zungv duqv fiev daaih. Ziouv meih buatc meih hiuv nyei. Ziouv Tin-Hungh, tov meih korv-lienh yaac tengx ninh mbuo, yaac caux ninh mbuo dongh yiem zorc ninh mbuo nyei, yaac tengx ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv haih lamz duqv jiex oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec meih, yaac tov juix ih muonz yie mbuo oix gorngv taux wuic nyei jauv, dongh yie mbuo nzamc taux meih Ziouv nyei en, meih Ziouv nyei fuqv, dongh yie mbuo maaih qangx kuaix norm wuic za'gengh buatc mienh lunx mienh jorm hnyouv, yaac mv daan jorm hnyouv, yie mbuo hnamv jienv gorngv deix zunh doz waac la'haaix yiem naaiv norm wuic za'gengh haih ceix ninh mbuo nyei hmuangv doic, ceix ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo benx kuv mienh, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh benx siang-maengc, gan jienv meih Ziouv mingh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ih muonz yie mbuo duqv muangx taux, yie mbuo oix muangx taux meih Ziouv nyei en, dongh meih Ziouv hnangv haaix nor dorh kuaix norm wuic bun yie mbuo. Yie mbuo dorh ziec meih, tov juix ih muonz nyei gong bun meih Ziouv tengx dorh oc. Yie mbuo zorc ziec daux gaux dongh meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Fin-saeng aac, hnangv naaic nor tov fin-saeng bungx wuov yietc diuh nzung oc. Ok, mbuo bungx diuh nzung naaic dongh wuov, ninh mbuo wuov wuic baaux nyei nzung orqc. Ok. Yiem wuov weic baaix nyei nzung oc, mbuo muangx gaax. Meih yiem haaix? Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv bungx naaiv mbuic nyei nzung oc. Hnangv naaic nor, ih zanc mbuo oix zuov jienv muangx i dauh fin-saeng taan taux taux mbuic nyei jauv. Hnangv naaic, tov wuov mbuo douz fin-saeng oc, tengx mbuo daux gaux liuz mbuo jiez gorn oc. Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, nzie ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn. Hnangv yie gau dingc daaih ih muonz yie mbuo mienh lunx mienh aengx juangc jienv duqv cuotv dienx taaih. Laengz zingh Ziouv bun Ziouv nyei i dauh bou, Yunh Hiaang fin-saeng caux Guei Naanh fin-saeng, ninh mbuo yaac zipv dongh mienh lunx mienh heuc nyei waac liuz ih muonz yaac caux jienv orn mbenc ninh mbuo nyei ziangh hoc, orn mbenc dongh ninh mbuo gong-ginc ziex yiemc la'haic ih muonz caux jienv yie mbuo cuotv dienx taaih yiem naaiv. Nor ziouc yie mbuo jiez gorn aqv. Ziouv ganh ziux goux yaac dorh jienv yie mbuo yiem gorn zoux taux setv mueiz yietc zungv zoux cuotv daaih, dongh yie mbuo cuotv dienx taaih nyei mienh yie mbuo duqv orn hnyouv. Yiem ziex norm dorngx ninh mbuo mangc duqv buatc dienx taaih nyei mienh yaac fih hnangv nyei juangc jienv duqv orn hnyouv oc. Ziouv ziux goux dorh jienv Ziouv bou, Yunh Hiaang fin-saeng caux Guei Naanh fin-saeng dorh taux baqv bung maengx mienh lunx wuic nyei ziex nyungc gong ziex nyungc, dongh yie mbuo oix hiuv nyei, oix duqv orn hnyouv nyei daaih taan bun yie lomh nzoih juangc jienv duqv muangx. Ih norm ziouc yie jiez gorn qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh ganh dorh yie mbuo. Weic naaiv juix ziangh hoc yiem Ziouv, Ziouv ganh dorh bun yie yiem gorn zoux taux setv mueiz oc. Laengz zingh Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaic ih zanc mbuo zuov jienv muangx naaiv i dauh fin-saeng taan taux taux mbuox nyei jauv oc. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm wuic nor, mbuo Zanc Guei Nernh fin-saeng benx baeng gorng sieqv bieiv nor, hnangv naaic nor yie tov wuov Zanc Guei Nernh fin-saeng taan teix taux naaiv norm wuic nyei jauv, weic haaix diuc oix mbenc naaiv norm wuic oc. Bun Hiaang fin-saeng ndaangc maah. Bun fin-saeng yaac duqv nyei. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, ndau wuov mienh lunx se nyei wuic se ndau wuov oix jiu tong deix caux bun mbuo yietc zungv dongh ih muonz mienh muoz duqv juangc jienv mangc naaiv dienx taaih, oix juangc jienv maaih deix oix duqv hiuv taux mienh lunx wuic hnangv haaix nor duqv koi jiex daaih ziangx yiem saeng-luoqc caux saeng-cietv deix ih hnoi oc. Ndau wuov mienh lunx se gengh laengz zingh taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Ziouv Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh duqv nzuonx daaih lorz buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ndaangc, mv duqv zipv sienx Ziouv Tin-Hungh nor, mv haih maaih mv deix mienh lunx. Naaiv yietc nyungc longx haic nyei za'eix se gorngv hnangv nyungc zeiv hnangv mbuo buatc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo oix maaih mienh baeng ciev bieqc daaih yiem naaiv wuic mv baac mv haih maaih. Naaiv weic zuqc naaiv benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh dauh dauh benx ndau wuov Tin-Hungh nyei bou naaic, oix bun mbuo nyei dauh dauh mienh lunx nyei ziangh maengc mingh nitv fatv lorz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ndau wuov mienh lunx wuic se yie ganh nyei mouz deic naaic, yie oix bun mienh lunx naaic maaih yietc nyungc se maiv la'kuqv taux ganh nyei ndau wuov domh mienh diex maac, mv la'kuqv taux Tin-Hungh. Weic zuqc gorngv taux naaiv norm wuic nyei hoc dauh naaic, yie oix maaih diqv dien caax taux yie ganh nyei maengc. Yie zinh ndaangc yie benx mienh lunx mienh wuov zanc naaic, yie nyei maengc naaic se benx hnangv wuov yietc dauh dorn-faix dingx laaih mingh. Yie mingh doqc sou nyei ziangh hoc naaic, yie ndau wuov ei jienv naaiv baamh gen nyei nauc nginc, baamh gen nyei njien-youh. Liuz yie zoux jienv mingh naaic, yie mv jangx taux dongh wuov yie nyei die maa mbuo njaaux yie dongh heuc mingh doqc sou nyei ziangh hoc, mv dungx hopv in, mv dungx hopv diuv, mv dungx borngz jaax, maaih camv nyungc nyei, nyei die njaaux yie. Liuz yie dau nyei die, haaix zanc ninh njaaux yie naaic, yie aeqv aeqv nyei mv baac cuotv mingh yie zoux nyungc. Liuz yiem naaiv yie buatc yietc nyungc taux yie ganh nyei maengc se yie doqc taux ndau wuov Lugaa 15 zaang naaiv, buatc taux dorn-faix dingx laaih mingh. Fih hnangv taux yie ganh nyei maengc ndaangc hingv dongh yie mv gaengh ndau wuov goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv wuov zanc ndau wuov, yiem naaiv maaih hiaang fin-saeng mbuo hiuv nyei, yaac fouv fin-saeng mbuo hiuv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh naaiv yaac fouv fin-saeng caux hiaang fin-saeng dorh yie duqv nzuonx daaih lorz buatc Tin-Hungh, hiuv taux Tin-Hungh liuz yie nyei ziangh maengc duqv goiv yienc yiem yangh ganh ninh mbuo i dauh liuz gauh lengc jeiv se yiem mv yiemc Ging-Sou naaic zoux bun yie hnamv nzuonx taux yie ganh nyei maengc. Liuz ih hnyangx nyei wuic nyei hoc dauh naaic yie caux yie mbuo yietc zungv mienh lunx, caux yietc zungv mienh lunx bieiv duqv caangh laangh daaih liuz yie oix zorqv ninh mbuo nyei ndau wuov waac caux jienv njiec gorngv longc ndau wuov hoc dauh zoux fingx nzuonx daaih. Liuz zorqv Lugaa 15 zaang 17 yiemc daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Liuz aqv, yie hiuv duqv gorngv mbuo laanh mienh mbuo mv maaih haaix dauh gorngv mbuo zoux nyei, mbuo lunx nyei ziangh hoc laaix mbuo zoux duqv zuqc nzengc, yaac mv maaih haaix dauh longx nzengc. Liuz mv baac qiemx zuqc maaih norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc ganh dauh tengx mbuo mangc, qiemx zuqc ganh dauh nuqv bun mbuo buonc. Nzengc camv mbuo mienh lunx mienh naaic mbuo hnyouv beqv. Liuz mbuo zoux nyei jauv mbuo kungx zoux jienv dongh mbuo nyei m'zing nza'hmien maengx mangc jienv mingh, mbuo buonc oix zoux nyei mbuo ziouc zoux aqv, mv baac mbuo mv jangx hnamv nzuonx. Liuz aqv, yiem naaiv mv yiemc Ging-Sou bun yie jangx taux gorngv dorn-faix dongh ninh tov ninh nyei die wuov bun nqoi jaa-dingh liuz ninh dorh jienv mingh ninh zinh nyaanh mingh nqa'haav ninh zaux nzengc zinh nyaanh liuz, ninh zoux gau ninh leih go ninh nyei die, leih go ninh nyei hmuangv doic. Liuz nqa'haav zaux nzengc zinh nyaanh liuz ninh jangx taux ninh nyei die, ninh nyei hmuangv doic. Yiem naaiv yie ganh nor buatc hnamv daaih ih zanc ih jaax lungh ndiev nyei mienh lunc nor, maaih camv nyei, fih hnangv nyei. Maaih deix cuotv mingh hoqc sou yiem mungv, fai maaih deix ndau wuov mingh maaic gong, lorz zinh bietv zinh bietv nyaanh yaac fih hnangv nyei. Maaih deix mingh gau ziangh hnyangx za'naaic ndau wuov mv jangx taux mbuo nyei die maa. Maaih deix die maa lorz heuc ndau wuov lorz mbuo gorngv waac jiu tong nyei jauv. Mbuo nyei mienh lunx mienh nyei hnyouv corc se liemh mv oix caux mbuo nyei die maa jiu tong, guangc jienv mingh. Liuz aqv, maaih camv nyungc zoux bun mienh lunx caux domh mienh diex maac maiv nangc zuoqc doic, weic ninh mbuo zoux nyei jauv gan lengc mingh. Liuz aqv, yiem naaiv yie oix bun ih hnyangx se oix bun ndau wuov mienh lunx naaic duqv hnamv nzuonx taux ninh mbuo zoux nyei, fai hnamv nzuonx dongh ninh mbuo zoux jiex daaih nyei jauv. Da'yietv nyungc se mbuo sienx Yesu nyei mienh dorngc Tin-Hungh nyei leiz, dongh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac fih hnangv mbuo mv muangx domh mienh diex maac nyei waac. Naaiv se yietc nyungc maiv horpc taux bun mbuo mienh lunx nyei maengc. Liuz oix bun mienh lunx ndau wuov maaih hnyouv hnamv taux ninh mbuo ganh nyei maengc oix zuqc daaux nqaang daaux nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, lorz zuoqc caux ganh nyei domh mienh. Ndau wuov ih hnyangx nyei wuic se laengz zingh Tin-Hungh oc, bun ndau wuov yie mbuo ziex dauh gong-mienh, laengz zingh camv dauh gong-mienh tengx jienv zorng-mbenc daaih. Liuz yaac laengz zingh ndau wuov fin-saeng zunh doz nyei mienh, yaac tengx jienv ndau wuov liuc leiz Ziouv nyei waac bun taux norm wuic gengh maaih camv nyei mienh lunx mienh duqv dongz hnyouv taux haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo za'gengh ndau wuov maaih camv dauh ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei waac, yangh gan Ziouv nyei bou douc nyei waac bun ninh mbuo. Yie sienx dingc gorngv maaih deix yiem hnyouv dongh ninh mbuo duqv zipv, maaih deix ninh mbuo corc mv cuotv duqv hmien daaih dorng zuangx, ndau wuov goiv hnyouv fai nyiemc zuiz yiem jienv dorng zuangx wuov, mv baac maaih dauh baav ninh mbuo yiem hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh yiem ih hnyangx nyei ndau wuov doz. Liuz laengz zingh Tin-Hungh oc, ndau wuov yie buatc ih hnyangx nyei mangc se buatc yietc nyungc se ndau wuov wuic naaic, ninh mbuo dauh dauh mienh lunx naaic ninh mbuo gengh morngx nzuih aqv, morngx nzuih daaih ndau wuov longc hnyouv nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh. Naaiv yietc nyungc zoux bun yie maaih hnyouv guaax taux mienh lunx aengx gauh camv deix mingh. Liuz aqv, maaih camv nyungc gunv ninh mbuo jiex daaih ninh mbuo mv duqv gapv jienv mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic, mv gapv jienv mbuo nyei domh mienh mingh buoqc zaangc longc mbuo ganh nyei Iu-Mienh waac. Mv baac naaiv yietc norm qangx se bun mienh lunx duqv gapv doic, weic bun mienh lunx duqv juangc jienv longc mbuo ganh nyei Iu-Mienh waac ceng Tin-Hungh, ndau wuov juangc jienv fu-sux longc muangx mbuo mienh nyei waac nyei Ging-Sou, muangx mienh nyei waac nyei doz. Maaih camv nzunc maaih deix ninh mbuo mingh njiec mungv nyei ziangh hoc, maaih dauh baav haih mingh caux ndau wuov janx-zei buoqc zaangc. Maaih deix baav yaac za'gengh yietc hnyangx hnamv daaih maaih deix yaac mv mingh zoux leiz-baaix oc. Mv baac naaiv yietc nyungc qangx se bun mienh lunx duqv nzuonx daaih gapv zunv laanh orn laanh nyei hnyouv, bun ninh mbuo jorm hnyouv duqv buangh yiem wuic, bun ninh mbuo buatc hiuv duqv gorngv mbuo mienh, da'yietv se mbuo sienx Yesu mienh za'gengh longc jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'nyeic nyungc se mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv mbuo mv fingx qiemx zuqc bun mbuo nyei waac maiv haih bungx ndortv, liuz bun mbuo nyei waac zanc-zanc longc mbuo nyei waac buoqc zaangc ceng Tin-Hungh, longc mbuo ganh nyei waac. Laengz zingh oc, gorngv mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh bun naaiv fin-saeng duqv taan taux deix jiex daaih mienh lunx wuic oc. Longc hnyouv haic, yie ganh yie mbuo i hmuangv yaac duqv betv betv nyei yiem naamh bung nzuonx mingh bieqc wuic nor, za'gengh haiz longc hnyouv haic. mbenc duqv nzung za'gengh longx gau, mv deix nzung dorh naaiv mienh lunx mienh mbenc ninh mbuo nyei hnyouv fai tengx ninh mbuo muangx doz, yaac aengx laengz zingh wuov zunh doz nyei fin-saeng se naaiv Yunh Hiaang fin-saeng caux jienv wuov Guv Luoqc fin-saeng orqc. Ninh mbuo i dauh za'gengh mbenc duqv doz benx Ziouv nyei waac lorqc. Longx gau, lengc jeiv se donv fai kuinx naaiv deix mienh lunx mienh orqc. Ih zanc nor, borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc aengx bun Yunh Hiaang fin-saeng taan deix taux mbuic nyei jauv, fin-saeng buatc mienh lunx hnangv haaix nor yiem naaiv mbuic nyei dorngx orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih muonz bun yie duqv maaih qangx taan taux jiex daaih nyei mienh lunx wuic ndau wuov saeng-faam saeng-feix 2 hlaax 2025. Da'yietv nyungc se yie a'hneiv, weic zuqc yie haiz a'hneiv se ndau wuov yie daaih hnangv jang guei fin-saeng gorngv wuov mauv jienv oix, mv oix mienh lunx hlo daaih za'naaic mv zieqv Tin-Hungh fai za'naaic mv sienx Tin-Hungh, hnangv sienx nyei mienh yie buatc hnangv naaic nor yie gengh guaax hnyouv haic. Liuz ndau wuov ninh mbuo mienh lunx bieiv caangh laangh nor maaih ziangh hoc yie kungx nor ninh mbuo yaac heuc yie mingh caux jienv mbenc nor yie buatc norm wuic naaiv longc jienv haic bun mienh lunx mienh. Yiem bieqc wuic nyei ziangh hoc, butv deix hnangv tov zuiz oc. Yiem wuic nyei ziangh hoc nor, mv gaengh nangc taux wuic, ndaangc mv gaengh nangc taux wuic naaiv, ndau wuov haiz guei naaiv fin-saeng mbuox caux mienh lunx bieiv gorngv, maaih deix dongh jiu-baang mv liepc duqv maaih mienh lunx se yiem ganh norm nquenc wuov, ninh mbuo oix daaih naaic, yie gorngv oix koi biauv daaih yaac wuov weic zuqc naaiv se tong hungh jaa nyei leiz. Yie mbuox guei naaiv fin-saeng gorngv, ndau wuov yie heuc ninh zoux nquiex, guei naaiv nquiex, hnangv naaiv nor mbuo zoux sou daaih tong hungh jaa nyei leiz, tov jienv nzunc hnoi mbuo mangc gaax hungh jaa gengh koi zipv fai mv gaengh nor. Za'gengh taux hnyangx aqv, 27 daaih dungx hnyangx dungx nyanc yaac maiv gaengh buatc fienx taux. Hnangv nor ni, nzunc hnoi naaic ninh, ninh gorngv mbuo dingc daaih lorz nyungc-nyungc mbenc nzoih aqv, mv maaih sou mbuo yaac daaih borngz jienv zoux nor. Dorh ziex Tin-Hungh 28 wuov hnoi nor, duqv fienx daaih taux daaih bun daaih, o, hmuangx aqv nor, ninh mbuo dorh daaih cunv bun yie koi daaih mangc. Yie ziouc gaanv jienv fungx bun ninh mbuo mienh lunx bieiv. Laengz zingh Tin-Hungh nor, yie fungx bieqc wuov mienh lunx bieiv se ziangh nor saengv nyei wuov deix nor. Ninh mbuo mangc liuz mv dauh gorngv yie mbuo oix mingh yaac mv hiuv, yie mbuo oix mingh yaac mv hiuv nor, zoux bun yie gengh se hiuv duqv haaix nor zoux. Zuov naaic ninh mbuo daaih se gorngv hungh jaa zaah mangc nor, ninh mbuo yaac dieh hnoi mbuo mv muangx leiz nor, mbuo aengx tov yaac haaix aqc nor. Daaih mbuox guei naaiv fin-saeng gorngv mv haih zuov haaix nor zoux aqv, mbuox ninh mbuo se gorngv ninh mbuo oix nor, dieh hnyangx, ih hnyangx bun mbuo kuei deix, dieh hnyangx mbuo oix nor, mbuo oix zuqc mangc gaax maaih mienh lunx bieiv daaih yie yietc norm norm nquenc nyei, liuz mbuo gengh maaih yietv maaih nyeic nyei zorng-mbenc nor, hnamv daaih mbuo duqv nor. Ndau wuov caux ninh mbuo duqv caux guei naaiv fin-saeng hnangv nor, ninh duqv caux ninh mbuo mienh lunx gorngv deix nor, mangc gaax dieh hnyangx 2026 aqv. Liuz yiem ih hnyangx nyei wuic nor, da'yietv nor laengz zingh wuov baaux nzung, dorh nzung mienh, baaux nzung mienh. Lengc jeiv naaiv guei naaiv nquiex fai guei naaiv fin-saeng nor ninh maaih zingh nyeic yiem nzung wuov bung. Ninh gengh haih dorh ninh mbuo buih nzung lorh nzox nyei jauv, ninh dorh jienv ninh mbuo mbenc nor. Ndau wuov bun yie ganh zueiz jienv naaic ceng jienv Ziouv mingh. Mv baac deix nzung yietc gau baaux, mv baac mbuo baaux jienv mingh haiz wuom-mueic cuotv jienv mingh. Hnangv naaic nor laaic duqv mbuo wuom-mueic cuotv hnangv deix nzung. Singx Lingh zoux gong dongz taux mbuo nyei maengc naaiv, mangc ga'hlen nyei mienh maaih deix mv baac buatc wuom-mueic cuotv. Yie gorngv dorh ziec haic Ziouv naaiv Singx Lingh zoux nyei gong. Liuz laengz zingh Tin-Hungh nor duqv mienh bieqc wuic, tov hungh jaa nor se 200 lengh diqv dien, mv baac bieqc daaih wuic nyei mienh nor nziex, yietc zungv nziex maaih 270, 280 nyei dorngx bei, liemh zouv nyanc nyei mienh. Hnangv naaiv nor dorh ziec haic Ziouv nyei en, ndau wuov bun norm wuic cuotv daaih. Yaac gengh hnangv jang wuov Guei San fin-saeng gorngv wuov, buatc ih hnyangx daaih wuic nyei mienh, lunx mienh nor dauh dauh morngx saeng-baengx baaux nzung. O, yie haiz buatc liuz gengh laengz zingh Ziouv, ninh mbuo gengh baaux duqv mbui nyei, ninh mbuo gengh baaux duqv mbui nyei. Aengx mv daan ndau wuov dorh nzung mienh baaux mbui hnangv, mv baac ninh mbuo youh ndiev ninh mbuo gengh longc hnyouv nyei baaux, ninh mbuo yaac gengh sekv nzieqc nyei nor, zoux bun yie gengh a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh gorngv hnangv naaic nor bun mbuo aengx duqv siang-qaqv daaih fu-sux Ziouv. Naaiv se yiem ih hnyangx nyei wuic. Ih hnyangx nyei wuic se maaih yietc nyungc dongh mbuo duqv hoqc taux nyei hoc dauh fingx nzuonx daaih. Yie sienx gorngv yiem baaux nzung nyei jauv, ceng Tin-Hungh nyei jauv, fai ninh mbuo duqv haiz muangx Tin-Hungh nyei waac nor, yie hnamv daaih mv zeiz dauh dauh haih fingx nzuonx nzengc. Mv baac yie hnamv daaih maaih deix zungv fingx nzuonx weic zuqc yiem wuic nyei ziangh hoc buatc ninh mbuo baaux jienv nzung mingh, buatc ninh mbuo maaih deix wuom-mueic cuotv, haaix doqc nyei ziangh hoc buatc ninh mbuo youh ndau, ndau wuov, buatc ninh mbuo gengh setv wuom-mueic, haiz zingh ginx lo haaix, lengc jeiv nzung buatc ninh mbuo gengh ndau wuov, Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc. Naaiv gengh dor-ziec haic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh nyei en nor, buatc ninh mbuo gengh duqv maengc tiux. Aengx mv hiuv duqv gorngv dieh hnoi ninh mbuo aengx njiec mungv mingh, ih zanc ninh njiec mungv mingh lorz nyanc lorz hopv, ninh mbuo aengx da'nqaang hnangv dongh ninh mbuo yiem wuic nyei fai? Mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo dongh duqv haiz Tin-Hungh waac nyei ziangh hoc haih njiec yiem ninh mbuo maengc haih ziangh biouv, liuz haih dongz taux ninh mbuo maengc mingh, mingh lorz gong zoux, njiec mungv mingh. Wuov zanc yie mbuo i dauh caux guei luoqc, mv baac yie mbuo taan deix taux gorngv mbuo dongh wuov muonz wuov oc, wuov muonz wuov, yie duqv taan deix caux mbuox ninh mbuo gorngv, dongh se leiz se dongh wuov muonz se maaih baaux lengc jeiv nzung oc, deix naaiv se mv duqv bungx cuotv, mv baac naaic deix waac ninh mbuo mingh lorz zoux gong, mingh haaix lorz nyanc lorz hopv, mv dungx la'kuqv Ziouv, mingh haaix zuqc lorz dorngx buoqc zaangc Ziouv la'haaix nor. Hnamv daaih nor, se gorngv ninh mbuo haiz liuz, ninh mbuo duqv haiz duqv hiuv liuz, mv deix waac oix gox jienv ninh mbuo nyei maengc. Nziex dieh hnoi ninh mbuo haih mingh lorz gong zoux, ninh mbuo yaac mingh lorz dorngx buoqc zaangc Ziouv. Mv daan mbuo naaiv, ninh mbuo yaac fungx ninh mbuo maengc. Se gorngv Ziouv nqaamv ninh mbuo gengh fingx nzuonx daaih, nyie daaih nor, nziex ninh mbuo haih da'baav haih souv jiez sin daaih liuz, fungx ninh mbuo maengc fu-sux Tin-Hungh, mingh lorz hoqc Ging-Sou, yietc zeiz hnangv naaiv nor. Naaiv se yie mbuo nyei mauv, yie mbuo nyei mauv mangc jienv ih hnyangx ninh mbuo duqv ndau wuov bieqc wuic nyei mienh. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, mv hiuv duqv gorngv yiem nyeic guoqv hnangv nor, yiem naaiv Jaav-Zei Guoqv, mbuo jiu-baang mienh oc, jiu-baang nyei mienh lunx mienh mingh zuotc ga'nyiec mv sienx Ziouv nyei mienh zoux. Maaih deix se m'jangc dorn liuz m'normh hiun oc, hiuv duqv nyeic guoqv maaih camv camv yiem naaiv nor. Ih zanc naaiv m'jangc dorn naaiv hoqc liuz m'normh hiun, mba'biei jieqv mv oix longc, longc mba'biei maeng, mba'biei mbuov, mba'biei baeqc nor, bun yie ganh naaic nor, naaiv jangx yie mv oix, ndau wuov mv a'hneiv nyungc jauv. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei waac zorc. Yie caux guon naaiv fin-saeng gorngv, jiex hnyangx yie mbuo maaih ziex dauh jiu-baang mienh, mienh lunx mienh nzuonx daaih naaic, yie ndau wuov duqv taan deix Ziouv nyei waac naaic, ninh mbuo maaih deix gengh liemh zeih tiux duqv siepv nyei. Ih hnoi hnangv buatc jieqv nzengc, hnangv loz, hnangv maa bun daaih deix nor. Daaih ziec Tin-Hungh. Maaih deix corc liuz m'normh hiun mv gaengh guangc, mv baac se gorngv ninh mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac fai dongh ndau wuov yiem Ging-Sou yietc zeiz fai duqv haiz ndau wuov kuinx nyei waac nor, nziex dieh hnoi ninh mbuo haih tiux ninh mbuo nyei ziangh maengc daaih benx kuv nyungc zeiv. Gunv zeiz gorngv fongc horc maengc fu-sux Tin-Hungh mv baac bun ninh mbuo haih zoux gong nyei haiz haih benx ninh mbuo maengc haih benx nyungc zeiv bun ganh dauh mangc gorngv ninh mbuo se Yesu mienh, ninh mbuo maengc ziangh daaih hnangv Ging-Sou njaaux nyei nor, nziex haih maaih dauh baav mangc bieqc naaic haih duqv ndau wuov, haih duqv goiv hnyouv caux hnangv ninh mbuo goiv hnyouv. Naaiv se yiem wuic nyei ziangh hoc yie duqv mangc taux mv deix mienh lunx mienh nyei maengc, buatc ninh mbuo gengh maaih ziex dauh, gengh tiux maaih ziex dauh ninh mbuo yaac gengh ngaengc nyei oc. Daaih yiem daaih bieqc wuic hnangv, mv baac ninh mbuo gengh ngaengc nyei. Mv baac se dorh ziec Tin-Hungh ninh mbuo sortv siev duqv ninh mbuo nyei qangx daaih wuic nor, mbuo yaac dorh ziec Ziouv. Naaiv se ndau wuov ih muonz yie oix gorngv nyei se, yie duqv buatc nyei se hnangv naaiv nor. Tov Tin-Hungh tengx jienv dongh mangc dienx taaih nyei mienh. Se gorngv mbuo haaix dauh benx mienh lunx mienh, mbenc jienv bieqc wuic nor, gunv mbuox yie hnamv daaih se gorngv Ziouv koi jauv oc. Ziouv koi jauv 2026 aengx maaih norm wuic nor, mbuo gunv mbuox mbuo wuov dorh jiu-baang nyei fin-saeng. Se gorngv haaix norm jiu-baang maaih mienh lunx bieiv, gunv caux mbuo nyei jiu-baang mienh lunx bieiv jiu tong, mbuo oix bieqc wuic nyei jauv la'haaix oc. Hnamv daaih yietc hnyangx yietc hnyangx maaih nyei wuic, yietc hnyangx yie nyei wuic maaih yietc hnyangx nyei mueiz oc. Se gorngv haaix dauh haiz liuz muangx liuz nor, gunv mbenc jienv dieh hnyangx nyei wuic. Dongh yie mbuo daaih bieqc wuic naaiv nor maaih 14 norm jiu-baang. Maaih 14 norm jiu-baang daaih naaiv wuic. Liemh jienv haaix noic jiu-baang nor 15 oc. Mv baac yie mbuo mv jiex mbong se 14 nor. Nor bun mbuo yiem ga'naaiv haaix noic jiu-baang nyei, mv baac duqv hiuv gorngv yie mbuo liemh mbuo funx nor 15 nor oc. Liuz naaic se mbaaux lemh nyei hnangv oc. Mv gaengh gorngv ganh norm nquenc, corc maaih 10 norm, 10 norm yiem naaiv mbaaux lemh nyei jiu-baang, mv maaih mienh lunx daaih bieqc wuic. Se gorngv ninh mbuo daaih liuz bieqc wuic naaiv yiem mbaaux lemh hnangv nor yaac, hiuv duqv gorngv yiem, ih zanc yiem norm biauv zoux leiz-baaix naaiv haih zaangh duqv nyei fai. Tov Tin-Hungh tengx jienv. Se gorngv ninh mbuo a'hneiv nyei bieqc wuic nor, biauv faix mv baac zaangh duqv nyei lorqc. Yiem ziepc deix zaangh duqv nyei. Nor laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov fin-saeng mbuo bun yie maaih qangx duqv taan teix taux wuic nyei jauv. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Nyungc Hiaang fin-saeng caux Guoqv Naaiv fin-saeng oc. Ih zanc bun deix qangx wuov ziex dauh fin-saeng fai mbuo nyei guanh oc, naaic deix fai oix hiuv deix taux wuic nyei jauv nor, tov bun qangx oc. Yie, Kei-Fu Saeng die gunv naaic ndaangc oc. Fin-saeng gorngv ndaangc maah, gorngv ndaangc. Fin-saeng gorngv maaih, yie haiz gorngv liuz hnangv gorngv doix camv, fin-saeng gorngv, fin-saeng gunv gorngv ndaangc oc. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Yie buatc norm wuic naaiv, ndau wuov, yie mv duqv mingh nor, mv baac yie yiem go nyei nor, hnangv gorngv buatc ndau wuov, Wuonh Sen, Wuonh Sen youz ninh ziux deix baav bun yie duqv zueiz jienv zoux gong yiem naaiv Zingh Maix, mv baac yie weic zuqc sin yiem naaiv mv baac hnyouv mingh kuaaiv wuic caux mbuo nyei aqv. Zimh jienv mangc. Liuz nor ndau wuov buatc ninh ziux daaih ndau wuov, mbuo nyienz haaix nziaauc jauv, cai nyei jauv laaix nyungc-nyungc zungv daaih mbenc zorqv Ging-Sou daaih zoux. Hnangv gorngv ndau wuov nyueih fai borngz fai hnangv gorngv mbuo daaih yiem naaic Ging-Sou gu'nyuoz mbuo mingh cuotv ga'nyiec, waac-naaic lorz haaix, waac-corngh lorz haaix yietc zungv daaih yiem naaic Ging-Sou. Yie tengx jienv dau, dau tin dau deic dau dorngx camv gorx daaih haiz nyei lorqc. Naaiv yie buatc horpc nyei aqv. Hnangv bun mienh, fin-saeng dorh jienv cai jienv hnangv nor hnangv nor la'haaix, fungx horc nyei jauv la'haaix, gorngv taux mienh lunx mienh nyei jauv la'haaix, gorngv taux ziex nyungc ziex nyungc nyei, horpc zuqc hnangv nor hnangv nor la'haaix, yie zungv nzunc baav yie zungv jangx mv cuotv, liemh zeih jangx mv cuotv. Naaiv yietv cai daaih, Wuonh Sen gorngv, O, fin-saeng, fin-saeng, meih cai dorngc i norm mi'aqv. Cai dorngc i norm, cai dorngc, cai dorngc ga'camv lorqc, cai dorngc ga'camv, cai zuqc ga'zoqc. Naaiv se yie benx yietc nyungc, mv daan yie cai hnangv, maaih ziex dauh yiem wuov mangc jienv wuov yaac tengx cai jienv mingh. Naaiv deix mienh ninh mbuo mv maaih qangx bieqc, mv baac ninh mbuo duqv buatc yiem naaic nor, haiz longc hnyouv nyei. Baeqc lingc jiex yietc nyungc naaiv se longc Ging-Sou koi weic zorqv Ging-Sou zorc mienh nyei maengc. Naaiv za'gengh benx hnangv ndie, naaiv za'gengh buatc longx haic, za'gengh longx. Tov ceng fin-saeng mbuo lorqc, tov ceng fin-saeng mbuo dongh mbenc norm weic za'gengh buatc longx haic. Yie nyei mauv fai yie nyei hnyouv nor, yie za'gengh haiz oix caengx fai oix ceng oix tengx mienh lunx mienh nyei weic. Jiex daaih da'yietv hnyangx, hnangv gorngv 2023 fai mbuo duqv mbenc norm weic se tong mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, maaih mienh camv nyei. Da'nyeic hnyangx mingh gorngv maiv tong orqc, maaih deix jauv nyauv jienv mingh maiv tong, se duqv ndorm-buonc jauv hnangv liuz naaiv aengx zuqc da'nqaang. Mv baac ih hnyangx se mbuo mv gaamv duqv mingh, mv baac se buatc fin-saeng mbuo corc hnangv gorngv duqv norm nquenc daaih koi norm mienh lunx mienh weic, mv baac haih longc hnyouv haic. Laengz zingh hnamv jienv mangc gaax, nqa'haav nqaang da'nyeic hnyangx Tin-Hungh haih koi jauv, hungh jaa haih nqoi eix bun mbuo mienh lunx mienh haih maaih norm baav weic yiem yietc norm yietc norm saengv nyei mienh lunx mienh duqv buangh nor, gengh haih longc hnyouv haic oc, gengh haih longc hnyouv haic. Daux gaux jienv mingh mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh yie nyei maengc daaih yiem wuic ceix daaih nyei maengc, ceix daaih fu-sux Ziouv. Yie hiuv duqv gorngv wuic naaic haih ceix mienh lunx mienh, fai haih hnangv gorngv haih ken mienh lunx mienh jiez sin yaac nzuonx daaih lorz Ziouv liuz nor, haih benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc dauh kuv hnangv doic, gan jienv Ziouv mingh za'gengh buatc longx haic nor. Daux gaux yaac maaih hnyouv guaax taux norm dorngx camv nyei. Nor se laengz zingh yaac hneiv lorqc taux norm weic. Bun ziangh hoc wuov fin-saeng oc, saeng yie gorngv nzengc mbuo aqv. Laengz zingh. Laengz zingh fin-saeng oc. Yie ganh nor, yie haiz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haic. Maaih i nyungc. Da'yietv nyungc se wuov, i nyungc Kei Fuqv Fin-Saeng zungv gorngv liuz lorqc, mv baac yie ganh nor yie oix bun cuotv i nyungc daaih yie haiz laengz zingh Ziouv. Da'yietv se yiem mv hnyangx hungh jaa duqv zipv ninh mbuo bun leiz daaih koi naaiv liuz bun zuangx mienh bungx laangc nyei mingh nor, yie haiz geh haiz dorngx gorngv Tin-Hungh zoux gong liuz yie haiz a'hneiv haic norm dorngx, mv zuqc dingc doic ndaangc wuov kouv. Liuz gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ninh nyeic daaih nor buatc taux dongh wuov gong-mienh fin-saeng mbuo ziex dauh, mienh lunx mienh la'haaix ziex dauh mbenc daaih, yiem daaih yiem go nyei yaac buatc lorqc. Liuz gengh haiz duqv orn hnyouv, yaac laengz zingh mbenc norm wuic cuotv daaih geh haiz doix jangx mbuo gorngv daaih. Maaih deix ndaaih mbuo gorngv hnangv mv baac mbuo mv gaengh doix jangx gorngv mbuo mv gaengh lotc daaih duqv liuz dongh wuov norm ziangh hoc cuotv daaih nyei. Wuom-mueic naaic ninh mv zeiz nzauh nyei wuom-mueic mv baac njien-youh a'hneiv hnyouv mun nyei wuom-mueic naaiv Tin-Hungh a'hneiv haic. Liuz norm doix yie haiz tengx duqv nyei hnyouv camv haic. Yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh camv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv. Yie aengx hnamv jienv, a'jang maaih deix ninh gorngv korv-fiqv haic, aam fangx daaih fai video daaih mv buatc yie. Yie hnamv jienv aengx jiex mingh 2025 fai 2025 nyei wuic, yie aengx maaih sou-zeiv yiem hungh jaa bun leiz daaih liuz bun mienh lunx mienh nor ziouc koi nqoi ziex norm, yiem ziex norm dorngx nyei bun nqoi mbenc wuic nor, mienh lunx mienh haih caux jienv duqv daaih. Liuz deix jauv nor yie oix daux gaux weic nyei. Liuz ninh muonz yie gorngv nyei se doix jangx gorngv wuov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun hungh jaa koi nqoi gaengh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ziex yiemc gong-mienh ziex nyei bou la'haaix mbenc duqv longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Laengz zingh wuov doz fin-saeng oc. Liuz ih zanc aengx maaih haaix dauh oix naaic deix fai oix hiuv deix taux wuic nyei jauv fai? Yie tov gorngv diqv dien duqv nyei fai? Duqv nyei oc. Yie oix gorngv se yietc diuh yie zorqv mbuo nyei wuic daaih bungx cuotv yie ganh nyei buonc nyei Facebook, TikTok, maaih 130 lengh cin mienh mangc. Liuz maaih 300 norm, 300 lengh norm fungx fienx laaix. Longx yaac maaih, mv benx yaac maaih. Weic hnangv haaix nor? Weic zuqc yiem laaic lungh ndiev ninh mbuo mv sienx Ziouv mienh, maaih deix naaic yietc norm waac mbuo doqc mbuo duqv oix jatv nyei. Ninh gorngv, haih Iu-Mienh laaix ziouc haih sienx Ziouv, Gauh Mbaang Mienh ziouc haih zoux mv laaic nyei. Liuz nor, maaih camv gau, maaih camv gau weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh laaix ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo buatc wuov diuh video gorngv waac-puix, ninh mbuo haiz kuh muangx gau, mv baac muangx mv hiuv. Naaic gaax, gorx meih yiem haaix, laaic zoux haaix nyungc, haaix nyungc mv laaic. Maaih deix yaac gorngv laaic ninh mbuo sienx Ziouv. Maaih deix yaac gorngv la'deix ov, deix laaic mienh hngongx, guangc ong guangc guoqv, ninh gorngv laaic. Maaih deix hiuv liuz ninh mbuo gorngv, o, meih mv gaengh hiuv, meih hiuv liuz meih zungv oix daaih, mv duqv daaih. Camv gau liuz nyei hnoi yie ziouc cuotv zoux norm video. Yietc zungv la'norm video maaih 130,000 lengh mienh mangc liuz ninh mbuo fungx fienx faaux njiec gorngv hnangv laaic. Naaiv yietc diuh yie oix gorngv se mbuo mv norm wuic mv daan kungx bun sienx Tin-Hungh liuz mbuo zorqv ih hitv ih jaax TikTok, YouTube, Facebook, mbuo bungx cuotv mingh. Mbuo mv zeiz gorngv bun ninh mbuo gengh buatc sienx Ziouv mv baac bun ninh mbuo hiuv, o, laaic sienx Ziouv nyei laaic ninh mbuo hnangv laaic. Maaih yietc nyeic hnangv laaic, o, sienx Ziouv mienh ziouc maaih mienh ndongc naaic, ndongc naaic maaih cong-mengh, gorngv waac-puix ndongc naaic yaauc, yietc zoux lorh nzox nyungc-nyungc yaac maaih yietc nyeic nyungc wuov. Yie buatc la'diuh gengh longx haic, mv daan bun mv sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo yaac gengh buatc mbuoqc horngh haic nyungc. Gorngv jiex zei gorngv bất ngờ, mv hiuv duqv o mbuo Iu-Mienh ziouc maaih hnangv naaic mienh nyungc wuov. Yie nyei gorngv se hnangv naaic oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen. Aengx maaih dauh nyei fai? Mbuo nyei ziangh hoc mv maaih camv oc. Yie buatc maaih naaic caux liuz mv baac hnamv daaih maaih deix waac gorngv. I dauh mv duqv bieqc wuic nor. Fin-saeng, yie tov gorngv deix oc. Yie buatc liuz mv deix faang, buatc liuz mv deix mienh lunx mienh nor, yie ganh nor haiz la'kuotv mbokc-mbokc nyei, weic zuqc yie ganh hlo daaih nor yie mv mingh jiex wuic nyei mienh, yie mv hiuv duqv zuqc haaix nyungc, yie mingh dorngc dorngc haaix bung bei. Mv baac yiem mingh wuov, yie duqv mingh Janx-Zei wuov, wuov hnyangx wuov, yie duqv buatc mv deix mienh lunx mienh liuz nor, nyei hnyouv yaac corc jorm nyei. Yie jangx zuqc norm ziangh hoc yie buatc mienh lunx mienh aeqv, ninh mbuo longc norm ziangh hoc haih bieqc gorngv haih bieqc duqv wuic nor, za'gengh ceix ninh mbuo camv nyei. Norm ziangh hoc za'gengh longx haic bun ninh mbuo haih duqv lorz Ziouv, maaih fin-saeng wuov njaaux ninh mbuo. Norm ziangh hoc za'gengh jienv nyei, yie buatc hnangv naaic. Liuz, sienx gorngv mienh lunx mienh, yietc zungv mienh lunx mienh duqv bieqc norm wuic naaiv, ninh mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei maengc, zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc nyei. Yaac naaiv za'gengh longc jienv haic orqc. Daux gaux jienv mingh aengx tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en wuov fin-saeng mbuo yaac bun dauh dauh mienh lunx mienh. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic. Li ni, Li, maaih haaix nyungc oix gorngv nyei fai? Laengz zingh. Yie nor mv maaih haaix nyungc camv baac gorngv taux mienh lunx wuic nor, yie jangx taux yie ganh, dongh yie duqv 12, 13 hnyangx, yie duqv mingh fu'jueiv nyei wuic nor, yie duqv mingh camv nyei mv baac yie buatc wuov naaiv mienh lunx nyei wuic za'gengh longx haic. Yietc diuc yie hiuv Ziouv se yaac jiex naaiv mienh lunx wuic. Yie duqv hiuv Ziouv nor, yie jiez gorn hnangv mv gaengh hiuv Ziouv mv baac gorngv maaih hnyouv hnamv gorngv, ov, mbuo sienx Ziouv lorqc maaih hnangv naaiv, Ziouv nyei waac gorngv hnangv naaiv, yaac gorngv taux mbuo mienh lunx mienh fu'jueiv nor se yiem yie duqv mingh norm mienh lunx wuic yiem wuov Bắc Kạn. Naaiv lauh orqc, duqv ziex hnyangx, yie duqv 12, 13 hnyangx wuov hitv wuov. Yie gengh haiz jangx jienv nyei, duqv mingh bieqc wuic nor, yie buatc yietc diuc longx jiex se yaac duqv mouz Ziouv nyei waac se yaac aengx duqv mbuo maaih hnangv mbuo nyei nziaauc doic dongh jienv, juangc jienv sienx Ziouv nor, mbuo duqv laanh hiuv doic liuz nor, yaac maaih doic. Yiem ndaangc wuov nor yie mv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv laaic mbuo maaih doic yiem gu'nyuoz Ziouv za'gengh longx haic. Yietc diuh ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih tengx duqv mbuo, bun yie ganh nor yaac jiex laaic mienh lunx wuic nor za'gengh haiz longx haic. Yie jangx duqv naaiv za'gengh longx haic qangx bun mienh lunx. Yaac daux gaux weic jienv Ziouv za'gengh haiz korv-fiqv orqc. Mv buo hnyangx nor yiem fin-saeng hnyangx wuov yie duqv mingh nyei, mv baac ih norm hnyangx nor, yaac hnoi aav laauh taux wuov nor, gaeqv fuqv fin-saeng naaic fienx yie gorngv yie mingh duqv nyei fai nor, yie gorngv yie mv gaengh hiuv duqv nor, yie mv norm hnyangx nor yie mbuo doqc sou nziouv, gauh nziouv buo hnyangx nor yiem bieqc wuic la'hiv nor yie mbuo daaih doqc sou mi'aqv nor za'gengh haiz korv-fiqv mv baac nor yaac buatc aengx maaih mienh lunx wuic duqv hungh jaa fun leiz daaih juangc jienv fu-sux ceng Ziouv nor gengh longx haic. Yaac laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv bun hnamv daaih mingh ganh norm hnyangx, Ziouv aengx koi jaauv jangv jienv mingh. Mv zeiz bun nduqc norm hnangv mbuo gorngv nduqc norm hueic hnangv, mv baac bun ziex norm daaih gapv jienv juangc jienv ceng Ziouv, mienh lunx wuic duqv jiu tong nor za'gengh longx haic. Laengz zingh Ziouv. Yie gorngv se mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv fin-saeng caux jienv dauh dauh oc. Yie ganh yaac gorngv deix maah, weic zuqc yie mbuo i hmuangv nor yaac duqv mingh bieqc wuic. Mbuo ih hnyangx laengz zingh Ziouv oc, yie mbuo duqv nzuonx Naamh Bung se yie nyei mbuo m'sieqv dorn wuov bung diex maac orqc, nzuonx mingh mangc deix ninh mbuo caux jienv mingh nziaauc muoz-doic lorz haaix. Liuz aqv, mv baac hnyouv zungv hnamv jienv oix bieqc wuic, weic zuqc yie ganh nor benx yietc dauh bieqc wuic camv deix nyei mienh. Janx-Zei wuic yaac duqv bieqc, liuz aqv, mbuo mienh yaac duqv bieqc. Mv baac haaix zanc mbuo mingh bieqc wuic nor, mbuo hoqc duqv ziex nyungc siang nyei, yaac tengx mbuo nyei sienx fim yaac haih henv jienv faaux, se laengz zingh Ziouv orqc. Naaiv nzunc yaac fih hnangv nyei duqv bieqc wuic nor, nzung laengz zingh naaiv gu'nguaaic fin-saeng orqc, mbenc duqv ziex diuh nzung daaih orn mienh nyei hnyouv caux fingx mienh nyei hnyouv. Weic zuqc yie nzuonx mingh nor, yie liemh zeih duqv paaiv norm gong se wuov ziux fangx wuov orqc. Liuz yie buatc mienh camv nyei, mienh lunx mienh ninh mbuo za'gengh nyei muangx nzuih baaux nzung, yaac za'gengh nyei haaix diuh nzung nyei eix leiz wuov, ninh mbuo daaih, ninh mbuo dongz taux ninh mbuo nyei hnyouv nor za'gengh ninh mbuo nyei wuom-mueic cuotv hnangv wuov doqc fin-saeng gorngv, naaiv se ninh mbuo njien-youh nyei cuotv nyei wuom-mueic caux ninh mbuo mun hnyouv nyei wuom-mueic. Yie ganh fih hnangv yie ziux jienv mingh mv baac maaih deix nzung nor za'gengh dongh taux nyei hnyouv gau, liuz liemh zeih mbuo nyei wuom-mueic laaix cuotv nyei. Weic zuqc mbuo daaih mv dingc ziangx gorngv mbuo oix mbuo nyei wuom-mueic cuotv lorqc, mv baac za'gengh cuotv haaix zanc mbuo mv hiuv aqv. Naaiv deix nzung za'gengh dengv taux fai aqv, orn taux mbuo nyei hnyouv orqc, tengx mbuo fingx mbuo nyei hnyouv za'gengh longx gau orqc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv orqc. Yie ganh nor benx yietc dauh mienh lunx mv baac yie yaac maaih hnyouv guaax taux mienh lunx nyei. Liuz yaac daux gaux jienv weic jienv mienh lunx nyei wuic yiem wuov hnyangx 2026 orqc. Yie yaac oix maaih buonc dengv taux naaiv wuic orqc. Se mbuox yietc zungv mienh muoz-doic hnangv naaic nor, bun mbuo lomh nzoih duqv hiuv liuz mbuo lomh nzoih guaax hnyouv taux mienh lunx mienh, weic zuqc mienh lunx caux fu'jueiv se benx nzipc torngx nyei mienh. Hnangv naaic mbuo yietc zungv fin-saeng fai mbuo yietc zungv sienx Giduc nyei mienh mbuo oix zuqc daux gaux weic taux naaiv i yiemc mienh se mienh lunx caux fu'jueiv camv nyei orqc. Hnangv naaic oc. Ih zanc mbuo nyei ziangh hoc yaac mv maaih ndaauv aqv. Liuz se gorngv mbuo maaih dauh aengx tong fienx nyei fai? Se gorngv mv maaih nor, tov wuov, oix yunh hnyangx fin-saeng nor, tov gu'nguaaz fin-saeng oc. Tov gu'nguaaz fin-saeng daux gaux, guon yaac daux gaux weic yietc zungv mienh lunx orqc. Maiv gunv maaih deix naaiv siang-hnyangx ninh mbuo mingh zoux gong yiem haaix norm dorngx, yaac bun ninh mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh, zanc-zanc nyei lorz qangx mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz aqv, yaac mbenc jienv hnyouv taux 2026 naaiv aengx duqv bieqc wuic lorz Ziouv orqc. Laengz zingh. Maaih qangx fai yie tov longc diqv dien ziangh hoc aqv. Maaih nyungc nor zoux bun yie paaix fuqv gau, yiem maiv wuic, yie mv hiuv duqv weic haaix diuc wuov, dongh saeng-eix ninh mbuo zoux saeng-eix maaic yiem wuov ndau wuov auv-laaih nyei janx naaic, zorqv yie mbuo nyei wuic nyei fangx, wuic nyei nzung mingh bungx yie naaic. Maaih i buo norm biei norm mv bei ninh mbuo zorqv mingh bungx yie naaic mangc bun, yie hnamv daaih ninh mbuo zoux saeng-eix ninh mbuo oix mienh, oix bun mienh buatc yie mbuo fangx liuz, mbuo yietv zaax bieqc mangc mienh dongh wuov wuic nyei fangx liuz ziang naaic cuotv ninh mbuo quảng cáo nyei ga'naaiv nyei. An camv gau, zoux bun yie gaav naaiv, mbuo dauh dauh longc fu-sux Ziouv mv baac mienh haih dorh mingh longc zoux saeng-eix nyei. Weic zuqc ninh mbuo mangc camv ni, ninh mbuo dorh mingh mangc camv longc zoux saeng-eix nyei. Dorh ziec Tin-Hungh naaiv ih hnyangx naaiv buatc deix janx zungv zorqv hnamv daaih ninh buatc mbuo nyei wuic yiem dienx taaih naaiv maaih mienh mangc camv haic naaiv, ninh mbuo ziang naaic zorqv deix fangx mingh dapv bieqc ninh mbuo nyei mingh bun mienh mangc. Naaic se ndau wuov, laengz zingh Tin-Hungh yietc nyungc. Liuz da'nyeic nyungc nor, da'nyeic nyungc nor ndau wuov, gorngv taux yiem naaiv gu'nyuoz wuic nyei jauv nor, yie hnamv jienv gorngv, se gorngv mienh gengh duqv bieqc wuic hnangv ninh mbuo daaih duqv bieqc wuic nor, nziex oix zuqc hnangv caux wuov fin-saeng kaeqv, mba'hnoi caux fin-saeng kaeqv gorngv wuov nor, gorngv gengh benx duqv nor, mbuo aengx zuqc maaih gong mienh gauh camv deix yiem wuic naaiv. Se gorngv mbuo mienh lunx mienh aac, mbuo mangc jienv ih zanc nor mbuo bun mba'nziu naaiv nor, mbuo oix bieqc wuic gunv njiec mbuox ndaangc liuz, yie mbuo haih tov hungh jaa sou zeiv. Weic zuqc yiem hungh jaa sou zeiv yie mbuo zuqc tov lauh diqv dien nyei gorngv ba'laqc nziouv yie mbuo zoux mv hingh. Liuz hungh jaa mv bun nor, mbuo bieqc wuic mv duqv. Gorngv mbuo duqv bieqc wuic, mbuo mv tong hungh jaa yie leiz nor, mbuo gunv bun sou njiec mbuox daaih ndaangc liuz nor, mbuo hiuv duqv mienh camv nor, mbuo haih tov yiem ziex norm dorngx. Da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc gong mienh, gong mienh qiemx zuqc aqv. Gorngv camv norm dorngx qiemx zuqc gong mienh camv nyei. Mbuo qiemx zuqc gong mienh camv dauh nyei. Liuz laengz zingh feix fuqv haic weic zuqc mv norm wuic hnangv yie mbuo hnangv koi jiex daaih naaiv da'faam nyungc se mv norm wuic naaiv, hungh jaa a'hneiv nyei weic zuqc yie mbuo njaaux taux fingx nzuonx naaic nor, maaih deix mingh buov in baeqc maaic ndie-biouv deix ninh mbuo duqv haiz weic zuqc mbuo bun ninh mbuo fingx nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc aqv, yaac mv dorngc hungh jaa yie leiz nor, ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo a'hneiv nyei lorqc. Ninh mbuo dongh yie mbuo jiez gorn wuic nor, mbuo daaih zueiz jienv muangx nyei. Naaiv yie mbuo daaih gorngv mienh liuz gorngv janx bun ninh mbuo bieqc hnyouv nor hnamv daaih. Naaiv ninh mbuo mingh caux ninh mbuo bieiv jiu tong nor, gorngv naaiv tengx duqv mbuo nyei guoqv zaangc nyei nor, ninh mbuo caux jienv naaiv. Naaiv se ndau wuov, tov longc diqv dien ziangh hoc gorngv deix i joux waac lorqc. Laengz zingh camv. Fin-saeng gorngv naaiv longx nyei lorqc, heuc ninh mbuo gaanv njiec mbuox. Mv zeiz naaiv haiz gorngv lui zungv mv gaux nor se, fai lui zungv mv gaux oc. Mv gaux, ndau wuov lui se naaiv guei naaiv fin-saeng mbuo wuov njiec deix mienh lunx bieiv bun oc. Haiz ninh mbuo gorngv mv gaux maaih deix ndau wuov zorqv ba'hnyangx nyei lui bun ninh mbuo zuqv. Mv baac se mv zuqv yie naaiv gu'nyuoz wuic oc. Ok. Fin-saeng ndau wuov, aav dangh bun guei naaiv fin-saeng daux gaux nor, maaih i laanh nyei naaiv ndau wuov mangc gaax, fin-saeng mangc gaax dauh ga'naaiv Panh Da'gueix oc, Panh Da'gueix zingx nyei ninh gorngv, O, fin-saeng aac, tov daux gaux bun deix yie butv hlaax daaih lauh aqv nor oc. Da'gueix fin-saeng, Da'gueix youz lorqc, ninh yiem ndau wuov haaix norm jiu-baang, Bắc Sơn, Lạng Sơn oc. Bắc Sơn, yiem Bắc Sơn jiu-baang oc. Hiuv duqv ninh longx nyei. Mv deix maaih dauh, mv dauh heuc ga'naaiv bei huaang Dorn Kuon fai Dorn Jiouh oc. Ndiangx Dorn Jiouh nor. Ndiangx Dorn Jiouh ninh gorngv, Tov fin-saeng mbuo daux gaux bun yie oc. Yie nyei auv fai? Zeiz nyei. M'nqorngv mun nor. Nyei auv m'nqorngv mun. Nyei auv m'nqorngv mun yaac maaih, yaac maaih maiv longx. Se maaih i dauh oc, maaih i dauh se tov fin-saeng gorngv dingc daux gaux weic, dangh bun guei fin-saeng dingc daux gaux weic. Yiem naaiv maaih dauh nor ninh heuc ndau wuov mienh, mv baac ninh fiev janx-nzaangc nor ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Cảm ơn các mục sư cầu nguyện cho con cháu tên là Trần Liềm, không biết con bị sao, đi gặp những gì, hay là cháu cứ khóc không ngừng. Ninh gorngv ninh nyei fu'jueiv hiuv duqv benx haaix nyungc baengc faix nyei oc, ndau wuov ninh nyei mbuox heuc Meix naaiv lorqc. Ndau wuov nyiemv maiv haih guai, maiv haih dingh, tov daux gaux weic. Fin-saeng gaav dongh dauh fai? Zeiz nyei oc, dongh naaic oc. Ok. Se maaih i buo dauh oc, mbuo deix daux gaux weic mbuo. Saeng-Ov nyei sieqv gorngv mv duqv mingh wuic korv-fiqv haic naaiv. Ok. Hnangv naaic tov mbuo yietc zungv juangc jienv mbuo lomh nzoih daux gaux weic bun taux deix buo dauh liuz mbuo daux. Ceng lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih gengh hlo hlang jiex nyei Ziouv. Meih yietc liuz ziangh yietc liuz yiem, maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Yie dor-ziec meih, yie laengz zingh meih, weic zuqc meih hnamv yie, meih bun yie duqv benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv Zaangc Diex, ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv dienx taaih, juangc jienv taan taux dongh yie mbuo gengh laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh camv. Yietc nyungc Ziouv meih bun feix fuc haic nyei jauv cuotv daaih bun yiem taux yie mbuo mienh lunx mienh nyei wuic. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ganh se maiv maaih gaux banh zeic, yaac maiv maaih gaux cong-mengh, maiv haih zoux duqv dongh yie mbuo zoux nyei. Mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc meih tipv cong-mengh, meih tipv qaqv, meih bun banh zeic yie mbuo juangc jienv ziex ziex dauh gong-mienh duqv weic Ziouv nyei naamh nyouz yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, weic oix bun taux mienh lunx duqv fingx nzuonx daaih hiuv taux Ziouv Tin-Hungh. Liuz ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv taan taux naaiv norm wuic nyei gong, se weic oix bun taux yietc zungv dongh mienh lunx mienh maaih deix mv gaengh duqv bieqc wuic, maaih deix mbenc jienv oix daaih mv baac mv haih duqv daaih wuov deix, bun ninh mbuo hiuv taux gorngv yie mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh qiemx zuqc maaih hoqc hiuv nyei jauv, qiemx zuqc bun yie mbuo nyei ziangh maengc goiv yienc. Yie mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh camv. Zaangc Diex, dongh ih muonz yie mbuo taan daaih nyei gong, tov Ziouv Tin-Hungh bun yietc zungv mienh lunx dauh dauh duqv haiz liuz bun ninh mbuo yaac guaax hnyouv taux muangx dienx taaih ndau dongh wuov Ziouv nyei bou douc meih nyei waac yangh gan dienx taaih mingh yaac zeiz. Liuz bun mienh lunx haih ndau wuov jorm hnyouv lorz nitv fatv Tin-Hungh meih, yaac bun mienh lunx ndau wuov haih guangc dongh yiem naaiv baamh gen, dongh ninh mbuo maiv horpc zuqc yangh, maiv horpc zuqc zuotc nyei nyungc, dongh maiv nzueic waaic nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mienh lunx haih guangc taux naaiv deix jauv, liuz bun ninh mbuo zoux longx, muangx domh mienh diex maac yaac muangx Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo se benx Tin-Hungh meih nyei naamh nyouz. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun yietc zungv mienh lunx dongh ninh mbuo cuotv wuic mingh, ih zanc ninh mbuo njiec mungv mingh, maaih deix mingh hoqc sou fai mingh zoux gong lo haaix, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei hnyouv zanc-zanc jangx jienv dongh ninh mbuo duqv hoqc hiuv jiex daaih nyei jauv, liuz bun ninh mbuo njiec taux mungv nyei ziangh hoc maiv zeiz kungx zinh nyaanh nyei jauv daaih baeng zuqc ninh mbuo, mv zeiz kungx baamh gen nyei jauv daaih yuoqc zuqc ninh mbuo, mv baac Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Singx Lingh haih yuoqc ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh taux leiz-baaix dorngh, bun ninh mbuo lorz maaih dorngx buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc za'gengh qiemx zuqc maaih Ziouv meih zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Zaangc Diex, ih muonz naaiv daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv bun yietc zungv dauh dauh Ziouv meih nyei bou benx fin-saeng goux mangc jiu-baang, yiem naaiv Janx-Zei Guoqv fai yiem norm-norm guoqv, haih maaih guaax hnyouv taux mienh lunx nyei maengc, bun mienh lunx haih duqv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh meih. Liuz bun buonv-buonc hmuangv doic cingx daaih haih maaih horpc fim dongh eix, maaih horh nor nyei hmuangv doic, laanh tongx nimc laanh, laanh taaih laanh yiem hmuangv doic. Se gorngv yie mbuo laanh taaih laanh, yie mbuo yiem Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien, yie mbuo cingx daaih haih taaih mbuo nyei Ziouv Yesu meih. Zaangc Diex, ih muonz naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh meih en camv haic. Tov meih bun yietc zungv dauh dauh haih ndau wuov hiuv taux Ziouv Tin-Hungh meih se benx yie mbuo lingh wuonh nyei Die, benx yie mbuo nyei ziangh maengc nyei Ziouv, liuz dorh yie mbuo yietc zungv dauh dauh dongh yie mbuo buangh zuqc maaih naanc zingh, buangh zuqc nzauh, buangh zuqc guaax hnyouv taux naaiv baamh gen nyei jauv dongh zoux bun yie mbuo mv njien-youh wuov deix, liuz bun yie mbuo haih kaux bangc Ziouv meih oc. Zaangc Diex, ih muonz naaiv yie mbuo daux gaux yaac qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh meih nyei qaqv tengx taux naaiv da'gueix fin-saeng. Ninh qiemx zuqc Ziouv meih nyei qaqv tengx bun ninh ndau wuov sin zaangc oix duqv yiem maaih wangc siangx. Ninh butv haa daaih lauh aqv mv baac mv haih duqv longx. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv meih ganh zeix yie mbuo daaih, meih yaac bun yie mbuo maaih baengh orn orn-lorqc. Se gorngv yie mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, Ziouv meih ganh tengx yie mbuo nyei, yie mbuo dor-ziec Ziouv meih. Yaac fih hnangv nyei daux gaux jangx zuqc naaiv dorn-kaeqv yaac fih hnangv ninh nyei sieqv duqv benx nqorngv mun. Ninh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx njiec bun ninh nyei sieqv dorn nyei sin zaangc gorngv haih duqv longx. Zaangc Diex, tov Ziouv Tin-Hungh meih ganh tengx zorc, weic zuqc yie mbuo baamh mienh yie mbuo hiuv mv baac yie mbuo mv haih tengx. Yie mbuo jouh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih tengx ninh zorc duqv longx yiem Ziouv nyei nza'hmien benx meih nyei kuv naamh nyouz, kuv sieqv. Laengz zingh Ziouv meih oc. Yaac caux jienv naaiv meih nyei fu'jueiv ndau wuov mv hiuv duqv butv nyei baengc yiem ninh sin zaangc, jueiv faix nyei ziangh hoc maaih nyiemv butv yiem ninh sin zaangc lo haaix. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh meih ganh zaah njiec mangc yiem dauh fu'jueiv nyei maengc, yiem ninh sin zaangc. Se gorngv ninh qiemx zuqc ndie-sai fai, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun ninh mbuo mingh duqv taux ndie-sai nyei dorngx, haih zaah haih zorc duqv dauh fu'jueiv bun ninh haih longx yiem Ziouv Tin-Hungh meih zeix ziangx nyei dorngx, dongh zeix daaih ndie-sai zaangc nyei biauv, yaac bun ninh mbuo haih lorz duqv taux wuov, yaac bun dauh fu'jueiv haih duqv longx yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh camv. Ih muonz yie mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo yietc zungv dongh taan jiex daaih nyei gong fai daux gaux jouh nyei waac haih mingh duqv taux Ziouv nyei nza'hmien, liuz bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh haih juangc jienv souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh meih, yaac juangc jienv maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh meih, liuz bun yie mbuo juangc jienv ceix Ziouv nyei gong, liepc Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv lungh ndiev bun mingh jangv, mingh taux norm-norm dorngx. Liuz bun yietc zungv Ziouv nyei bou, maiv gunv lamz zaux bieqc cuotv yiem taux norm dorngx, yaac bun yie mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv meih. Liuz bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yaac ei bangc meih. Eix oc, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en. Tov Tin-Hungh ziux goux yie mbuo yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn ih muonz. Liuz bun yie mbuo yietc zungv njiec nqa'haav hingv yie mbuo haih jangx jienv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh aqv, fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor ih zanc mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv, korv-fiqv haic liuz aqv. Tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh wuov liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh, taux wuov norm leiz-baaix nyeic orqc, mbuo aengx duqv daaih buangh jiex oc. Hnangv naaic nor ih zanc mbuo bye bye mienh muoz-doic oc. Baengh orn, baengh orn oc, baengh orn. Diex naaiv leiz-baaix nyeic nzuonx daaih buangh doic, maaih mienh maaih zingh ginx daaih. Ok, laengz zingh.